Rimchaksoa sangsata ia Sangma video channel-ona. Anga ia somoini bako present perfect tense-ko skiatgen. Na·a gital ong·e ia channel-ko nisogenchim ong·ode subscribe, likes ka·atbo, subscribe ka·atbo, subscribe ka·atbo, share ka·bo, likes ka·bo, jekode na·a angni gitalgipa grammar lesson-ko gital gital upload ka·ataniko niksona gita man·gen. Unigimin da·o an·ching joljol present perfect tense-ko an·ching niangskana. Mai dakmiting somoi present perfect tense-ko aganachim ianigimin haida ma·sikuja ong·ode, da·o ma·sie ra·na gita man·gen. Present perfect tense-ko re·anggimin somoio dake matchot man·gimin aro kam da·ona kingkingba ong·engbite indakgipakon kamna jakkalana, indakgipa kamko jakkala jekai anga ua kamko matchot man·aha. Anga ia kamko matchot man·aha. Ian matchot man·gimin. Mangmang matchot man·giminko, ong·engbiteko da·alo kingkingba gisik ra·kuenga. Uko agana jakkalani. Unigimin da·o present perfect tense-ko an·ching niangskagen. Present niagenchim da·o ong·gipa, perfect matchot man·jok. Matchot man·gimin kam. Uko an·ching maike jakkalgen. Iano an·ching da·o sulsul niangskagen. Iano anga subject-ko sesoaha. Subject-ko maiko ong·gen. Subject, ia gri cholija, verb-ko an·ching conjugate ka·engon ia gri cholija ne. Subject plus da·o have-ko ong·gen anga. Have plus ba or-ko on·na man·gen. Or-ko on·na skangen. Or aro plus-ko on·gen. Or on·na plus nangja. Or iano has. Has on·atani. Ja·mande plus on·taigen. Third form of the verb, you know. Third form of the verb. Okay. Okay. Ia has-ko aro pangnan singular ong·na jakkala, jeke she, he, has-ko ma·gisik ra·bo, he, she, it. Ia singular ong·gipana, saksan ong·gipana jakkalna man·a ne. They has ine agana man·jawa, you has ine agana man·jawa, we has ine agana man·jawa ne. Inode she has, he has, it has ine jakkalna man·gen ne. Tode ia have-kode you have, we have, they have, I have indake jakkalna nanggen. Ianode plural ong·gipana, bang·gipanasa jakkalna nanggen ne. Aro an·ching joljol ia have aro has-ko mai dake jakkala. Aro third form of the verb, ia third form of the verb-ko na·a ma·sijanaba donga. Ia third form of the verb-de iano past participle-ko ne, past participle jekai done, gone, slept. Anga iakode na·simangna video-ni bon·angachibak end screen-o mesokatgen. Ia third form-ko maike jakkalna nanga, ianigimin na·simangna skiatgen. Aro an·ching joljol re·baskagen. Iano first person-ko an·ching niangskagen. First person-ara maia? I. Tode ia first person singular number mo, first person singular number. Tode first person singular number, ia singular ong·oba, ia I-nade have-ko jakkalna nanggen ne. I have. I have. Maini, tode third form-o use ka·gen, done. I have done. Singular ne. Anga ka·manjok. Anga ka·manjok. Anga ka·manjok. Arochi seken. Anga ka·manjok. Anga ka·manjok. Anga dakmanjok, anga ka·manjok. Tode first person plural number-ona ian. First person plural number. Tode inode have re·bagen ne. Ia have-ko an·ching iano on·na sikgen. We have indiba done ong·gen. Past participle-ko jakkalanggen. Mane perfect-ode past participle-ko jakkalanggen. Past participle-ara maia done ka·manjok. Tode chinga ka·manjok ba dakmanjok. Chinga ka·manjok ba dakmanjok. Kamko matchotmanjok ne. Tode an·chingde uchi ra·skagen, second person ra·skagen. Second person-de mai ong·gen, you. Na·simang memory ka·bo, first person, second person, third person. Memory ka·bo, first person, second person, third person memory ka·e donbo, unode na·simang uiaigen. Memorize ka·na nangaigen. You have, iba singular ong·oba, you have-ko on·na nangaigen ne. You have, you have done. Dake ne. You have done. Na·a ka·manjok ba dakmanjok. Inode, ichide plural form re·basken, bang·gipa number-rangna. Inode, na·simang, you have done. You have done. Na·simang ka·manjok. Na·simang ka·manjok. Tode an·ching chi re·baskagen. Third person-on re·baskagen. Third person singular number. Third person singular number-de he, she, he, she, it, no. It, inode singular ong·ani gimin has-ko jakkalbo ne. Iano seaskagen. He has, ia has-ko dong, ia has mesokenggipa mo. Ia has mesokeng, ia has-ko singular ong·ani gimin, iano he-o on·skabo ne, verb-ko. He has, mai ong·gen, third form of the verb, past participle-ko on·atbo, done. Tode mige ong·china, ua me·asa matchotman·jok, ong·gen nokne. She has done ine on·aibo, seatjok. It has done. Seatna man·a ia, ka·mao. Ino seatna. Ino seataigen. She has done. Uni ja·manode it has done. Iano mege ong·gen Garochide. Ua me·asa mo. Ua ka·manjok ine seata. Ua ka·manjok, ua me·chik ka·manjok. Aro matchotman·jok ine nani palne. Dake ma·sibo. Ja·mano plural-ona change ka·na, plural-ona bang·gipa number re·baskagano. Inode, nego ong·skagano. They. Third person plural number. Third person plural number. They. They have They have done. Done. Tode ia have-ara plural ong·ani gimin. Oh, sorry. Ia they-ara plural ong·ani gimin have-ko iano ra·babo ne. Ia mane done-ko on·bo, past participle-ko on·bo, done, third form of the verb-ko. Jadi, uamang ka·manjok, uamang dakmanjok. Na·simang ma·sirikenggen. Anga end screen-o ia past participle-ko maike jakkalna nanga, ia gimin anga na·simangna skiatkugen. Ia gimin Ia angni skie gnangko badiabako man·ritja ong·ode na·simang sing·ataibo, iako man·rikja ong·ode na·simangna anga aganataigen. Uni gimin sakantikon mitela.